Разазон мысалы келіп мақтағызға, мен не үшін шақырдың деп айтады. Мақтағыз, мен мейіз таубау едім. Сон саған береш деген, бірақ сен кемелім деп айтады. Ойзын. Жақсы. Түкеннен келесіңдер ма? Е. Сен онда сол мейізді бермесең, мен саған, мен сенің сүтіңді төп сен деп айтады екен. Сер, маған сөтіңді берші. Сер, онда сен маған неңді шөп бер дейді. Сөйтіп, ол шөп алып көлуге барады. Қалайсың? Жақсы. Есендер не, дүкеннен келесіңдер ма? Е. Балмұздан тәтті шығар, е? Тәтті шығар. Өте тәтті шығар. Өте қатты дәмді деп ойлаймын мен де. Енді, тек көрмейсің ма? Нені? Қолымыз жоқты. Оның не қарындасы ма оған? Юрик! Ау! Мен саған бір қыз көрістейм ба? Не? Бір қызық бір нәрсе. Белікті қолмай дейм. Қайтып? Бүйтіп, бұлай. Көрсетші. Қаз, көзің жұм. Абдрахман! Ау! Бергеш! Не болды? Бергеш, бір нәрсе көрсті. Фокс көрсті ма? Да. Бірақ ақылы? Да. Көрсті ма? Да. Кәмпит бар ма? Бар. Бер. Қазір мен ақалай мақалай сүф дегенде мына есік өзінен өзі ашылады. Ал тамашалаңыздар. Ақалай мақалай сүф. Ақалай, мақалай, сүф! Ақалай, мақалай, сүф! Ақалай, мақалай, сүф! Thank you.
ал. Ой, не? Ай, қарап отырсың ба, есікті ашпайсың ба? Ой, қалай ашам? Бағана қалай аш, солай ашыш. Сен ақалай, мақалай дегенше тасты ала салмайсың ба? Маған жоқ, жаман қатысты болғанын айтанда. Yeah. Сәлем. Сәлем. Осы мен сендерді бір жерден көрген сияқты. Қай жерде? Қой, біз сені танымаймыз. Өй, тоқтыш. Сендерді бір жерден көрдім мен. Қай жерде? Өй, соны есіме түсіре алмай тұрмай. Қаяқта тұрасыңдар? Айна бұлақта. Ай, жоқ, мен онда тұрмаймын. Қаяқта оқисыңдар? 81-ші мектепте. 81-ші мектепте. Өй, бәсі! Өй, мен сонда оқимын ғой. Айттым сендер танимын деп. Қай класта оқисыңдар? Айтпаймыз. Әдемі ғой, сүйкімді ғой. Жақсы. Мен сендерді қай жерден көрдім? Қай жерден? Соны білмей тұрмын. Есіңе түсір, сосын келерсің. Осы сендерді қай жерден көрдім мен? Біз қайдан білейік, қайдан көргеніңді? Айтпақшы, есіме түстім. Сен менен 1000 теңге алып едің ғой? Кім? Я, өткенде сен 1000 теңге алып еді ғой. Я. Қайда кетті? Білмеймін.